Kaator dâ' Ka' Mat Suro. Sataretan bân Ka' Suli lè', èkoca' majhâdhi'na ana' pangantan. Pangantan. Jhâghung api ru'i pala, sè celleng ma' rajâ-rajâ. Ghun-ongghunna buru long-polong. Atè senneng, Ka' Suli bân Siti ghulâ tadâ' padâ. Ghun-ongghunna buru long-polong. Atè senneng, ghulâ ma' tadâ' padâ. Sè molja Ka' Mat Suro. Ponakanna pon apangantan sè molja èsaksè'è Lè' Andiyanto. Ervan. Andi' hajat pon katekkan, pon katekkan. Bâjâna pon apangantan, apangantan Ka' Suli. Cora'na ta' andi' otang, dhika ta' andi' otang-otang. Sè molja dhungan Mbak Siti. Sanonto pon kellar akarjâ, Lè', ènangghâ'aghi bâjâna rukun kariyâ. Sennengnga ma' sè sabâ. Surolè. Satarètan lamon Bapa' Suli Osnawati, anèko bâdâ è labâng pon ngambâ' tamoy sè Napè polè anèko jhughân bâdâ Pa' Muhammad nèko bisanna sampornana lè' tadâ' padâ. Akarajâ ma' cè' rajâna Pa' Suli lè', ma' cè' rajâna. Nèko bâdâ Andiyanto sè ghântheng, pon padâ alongghu. Bhungana ma' tadâ' padâ, makompol satarètanan, satarètanan. Anèko embana Ani Wardianto lè', embana Ani sè marènta bâdâ è dâpor sakalangkong ca'èpon Bapa' Suli bhântowan èpon. Bâdâ salam lè. Nèka dâri Mu'id ayana Pipi. Napè polè anèka bundhâna Pipi nyo'on ma'ap. Nyo'on sapora kaator dâ' Bapa' Suli, ta' bisa palèman. Coma nyambhung du'a karjhâna tersalamet. Salamet. Najan ujâwâ ta' bisa palèman. Napa polè ayana mangko nyo'on ma'ap, nyo'on sapora kaatora dâ' Bapa' Suli. Coma bâdâ samangkèn panèka mamana imam, samangkèn panèka ghi' pagghun kompak. Sè aladhin karjhâna nèka Bu Siti jhughân Bapa' Suli. Anèka mamana imam, mamana imam Bu Dewan. Anèka Andiyanto sè ghântheng, along-polong nèka bân mulè, nèka mandulè. Sè èkajhânjhi ka pottrana pon ta' co-ngoco. Sè èkanèyat ma' ampon tèbâ.